Prenez le temps de vous installer confortablement sur une chaise, un fauteuil, ou même de vous allonger si vous le pouvez. Afin de profiter au maximum de cette relaxation, si possible, réduisez toute source de bruit qui pourrait intervenir pendant l'écoute. Cet audio ne doit pas être écouté en conduisant ou en ayant toute autre activité qui demande de la vigilance. Je vous souhaite bonne écoute. Fermez les yeux pour vous mettre à l'écoute de votre corps. Prenez une profonde inspiration par le nez en gonflant le ventre et la poitrine. Soufflez doucement les laissant redescendre. Reprenez une respiration naturelle. Prenez conscience de votre corps confortablement installé. Sentez les points d'appui de votre corps, l'arrière de votre tête, l'appui de vos bras, de votre dos, de votre bassin, de vos jambes et de vos pieds. Sentez votre corps s'étaler, se relâcher davantage. Observez votre visage. Laissez votre cuir chevelu se détendre. Relâchez votre front. Défroncez vos sourcils et cherchez même à agrandir l'espace entre vos sourcils. Relâchez vos paupières, vos yeux. Laissez la détente s'installer dans vos tempes, vos pommettes, les ailes de votre nez. Peut-être même pouvez-vous sentir l'air frais à l'inspiration et le souffle tiède à l'expiration. Desserrez vos mâchoires, vos dents. Relâchez votre bouche en entr'ouvrant légèrement les lèvres. Laissez votre langue se poser naturellement. Sentez votre gorge se relâcher, déglutir librement. Prenez conscience que votre visage est détendu. Relâchez. Au fur et à mesure que la relaxation progresse, tout votre corps se détend. Relâchez votre nuque, vos trapèzes, vos épaules. Laissez vos épaules s'abaisser naturellement.
progressivement, relâchez vos bras, vos coudes, vos avant-bras, vos poignets et vos mains jusqu'au bout de vos doigts. Prenez conscience que vos bras sont détendus, relâchés. À présent, portez l'attention sur votre dos. Imaginez-le s'étendre peu à peu, s'étaler un peu plus à chaque respiration. Relâchez tous les muscles de votre dos, des omoplates jusqu'aux fessiers. Prenez conscience de votre dos détendu. Relâchez. Observez votre thorax, les mouvements de votre poitrine. Sentez vos côtes s'ouvrir à l'inspiration et redescendre à l'expiration. Votre respiration est libre, calme. Vous sentez votre ventre se dénouer, se relâcher. Observez votre abdomen se soulever à l'inspiration et redescendre à l'expiration. Laissez-vous aller au rythme calme, régulier, agréable de votre respiration. Rythme de détente. Vous n'offrez aucune résistance à la sortie de l'air. Vous ressentez un apaisement total. Imaginez maintenant la détente se diffuser dans votre bassin. Relâchez vos hanches, vos muscles fessiers. Prenez conscience de votre buste détendu. Relâchez. Laissez la détente envahir progressivement vos jambes. Relâchez les muscles de vos cuisses, vos genoux, vos mollets, vos chevilles et vos pieds jusqu'au bout de vos orteils. Prenez conscience de vos jambes détendues. Relâchez. Totalement à l'écoute de votre corps, vous vous laissez aller dans un sentiment de bien-être, de plus en plus profond. Prenez conscience de votre corps détendu. Relâchez. Portez votre attention
sur votre respiration. Calme, sereine. Et imprégnez-vous des sensations de détente qu'elle vous procure. Imaginez-vous par un beau soir d'été sur une plage. Sentez la fraîcheur de la brise du soir sur vos joues. Ressentez les grains de sable sous vos pieds. Devant vous, un grand feu de joie est allumé. Observez les nuances de jaune orangé des flammes, le rouge des braises. Sentez la chaleur de ce feu légèrement vous réchauffer les joues. Peut-être des amis, de la famille, et d'autres personnes sont assis ou debout autour de ce feu, à chanter, parler, rire, danser. Une musique jouée à la guitare vous parvient aux oreilles. Écoutez les rires, les chansons, les musiques. Prenez le temps de bien observer cette scène de joie. Prenez maintenant une petite feuille et un crayon de votre poche. Notez sur cette feuille les craintes, les doutes, les regrets, tout ce qui vous empêche de vivre pleinement votre vie. Une fois tout noté, froissez la feuille et jetez-la dans le feu. Observez vos craintes, vos doutes, vos regrets et bien d'autres choses encore partir en fumée et disparaître. Maintenant, apaisé, profitez pleinement de ce moment de détente, de bonheur. Peut-être allez-vous danser, sauter autour de ce feu. Sentez la joie, la vitalité monter en vous. Accueillez les sensations positives que cela vous inspire. Prenez conscience de toutes ces sensations dans votre corps.
Imprégnez-vous de ces sensations. Souvenez-vous que ces sensations sont présentes en vous. Pensez à les activer au quotidien. Inspirez profondément en sentant les mouvements de votre thorax. Et soufflez fortement. Prenez conscience des bruits extérieurs. Imaginez l'espace dans lequel vous êtes installé. Remuez les doigts. Ouvrez et fermez les mains. Bougez les orteils, les pieds. Ressentez l'appui des différentes parties de votre corps. L'arrière de votre tête, vos épaules, votre dos, votre bassin, vos jambes. Vous pouvez vous étirer dans tous les sens avec vos bras, vos jambes. Bâillez si vous en avez l'envie. Et lorsque vous vous sentez prêt, ouvrez les yeux pour prendre conscience du monde qui vous entoure, ici et maintenant.